nyamula ndi mano ake. Mnyamata ameneyu amakoka galimoto osati ndi manja ake koma ndi mano ake. Tiona zonsezi mu video imeneyi. Mnyamata wamphamvu zodabwitsayu anakumana maso ndi maso ndi Job Chakaza wa Cruise 5. Ngati ndinu alendo pangani subscribe ku channel imeneyi fika pano pamakhala zambiri zopatsa chidwi. Mpikisano imene machitika kuno ngati last year unachitika wa powerlifting. Ndi Jamie anadzayitanidwako kuti kupita pamene pachapa ndi ukayesa anapangira pa ujeni apa pa game complex pa. Inalandira kamedo kena kake basi. Ndikamene ndili nako panopa. Iwe chimene unachita chodabwitsa mene unanyamula weight yolemera panja. 8 kg malire basi biki. 8. Nanyamula 8 b. Okay. Nanyamula 8. Kumano sindalingati kuti andiuze kuti ujeni upange maujeni mako nango yesize kuti ine ndiluma ndimene ndaonera. Ka 8 kg kukaka basi ndiyena ndikakhale basi zoluma kapena zongonyamula chonse sirukamba zonyamula ya ena amapanga zonyamula ine ndimapanga zoluma za ine unaluma 8 kg ndikuyidzutsa ndi mano koma unokumanaso ni mithana na ina uliona kuti inalipo big inalipo munthu uja kumaso iwo ukana ndi chidwino kuti ifewo weti makaula naye meri nayika pamene pajapo awawa kudzutsa ndi mano zikutheka bwanji ndama ninaso ndi mmene maneno ra mankhwala komano anaona anthu akupanga ditiyani akupanga training mulandu wambiri mu gym olara khala mankhwala sulungavomerera izakaza mankhwala nakakuzonera ni mankhwala udzati zisulu isanga ndi luso chifai mudziwe chimene chimachitika mankhwala kwana kuzoti ukadzango tsiku limodzi vomera ni mankhwala basi azathira pamene athira pomwe zosatheka zosatheka Olofu ya bread kunyamula olofu bread ino ndithawi tsopano yoti tiolokere kutsijaku tufuna malo otakata bwino ground lotakata bwino kuti Farouk Asafa akatonetse luso lake limene amachita akuti kuyankhula zinthu ndikosavuta koma kuchita ndimene kumavuta andizoona tufuna tsopano tikaone mwe wokhala mpikisano ifa ndabweranso ndi mithana na ina imene kunena kuti ifeyo zimene timatani timakwanitsa aumanaje ndikakumana mweko anachepa tikuone kuseri kuone andizoona tikuone kuseri ndeti manena kuti tikufuna tipite ku malo otakata bwino ndiye malo aja ndi ano zitsulo zija ndi zimene zizi mkulu wake ndi amene yuyu amene afuna ationetse luso limene amachita wasuta chamba ombana simeja takuza kale zonse ndiro kina kali kose sindi masuta ya suna sutile ko zingine iso sina sutile ko ya mowa sindi moya chibadwile chamba mowa chibadwile lokha kungori mira kali kati makatwa dzibuku ina ndikumakombezera sindi yotsema nyanga sindi mapanga zimenezi lokhazo madziwa kauli chipembedzo chathu ndikumbali zilingali zimene sisi anthu ngati inuyo makhala ovuta kwambiri mu kwa cha ndewu mambitsa ndewu kwambiri unozipira inu nazimphamvu ndewu unapangako ndewu sili mapanga ndewu sili mapanga ndewu unapangako ndewu sili mapanga munthu atakuputa kuti iniyo matsona ngati ndina mphamvu yanchani tithana iniyo ndine komanso sangabwere koma sangabwere timakhala ndi chitetezo nthawi yambiri sangabwere anthu amene amalitsatira mbuyo mwangano kuti makhala ndikakhuluka wadala ndiyo ndimene koma papa ine zimene ziyapa nzotolo ineso ndikhoza kupanga nawo mukhoza kupanga ndikhoza kupanga okay ndiyambe ndi ni mfano wa mphamvu kwambiri zizovuta kumalo kupise yokha kumeneko kupikisa imati mpikisano chani mpikisano umenewo mpikisano panga chili chonse chimene njanji na mana tapanga nini ifeyo ifeyo ndi mani apa muyangane uko kusuza mabera ya chiyonse chimene angapange yeye ine ndilani kaka kakuchepa kakuchepera koma akakuchepera bosi ndimutani nako kamene akaka
Amala kuchepera kwambiri. Kachepera? Kachepera. Koma tilowe chiwiri Anka kang'ono kameneka. Big mudziwa kale. Akanga olowe. Njanjira mano ine ndukapa. Tuone aka. Tuone aka. Zazi ngono. Umbali ngati ya bone pili ndesi kutheka. Umbali yangayi. Ndi pang'ono. Ndipangeni zoopsa zoti amawi sana zioneko. Kukudererani kwa inu kuti odi munthu mmodzi yemwe kuno kumalawi kuno kundani sinamuone kwa kutani akupanga. Uyuyu yalapai ndi 8 kgs wathu amene mumudalira. Uyu ali ndi 60 kgs amene mumudalira. Akaka ndeno mazuwa ko ndika 20 basi. Ngeno ino tifunse ndikaye funso. Munaona ko munthu atanyamula zonsezi zizi pakamodzi. Munamuona ko zonsezi pakamodzi munamuona ko. Munamuona ko munamuona ko. Munamuona ko munamuona ko. Iwari ndibanji. Amendi 8 amene. Ani bamena kanyamula hivi. Ani bamena kanyamula hivi. Ajenge na ora kwa hivi. Ya bigi nyamulani wewe. Mwaonese basi antuwa. Ndiye nibwe hapa. Ibwe hapa baba. Awata kuoneka. Hawakuoneka. Maona bigi. Dinanena uri wakakwanitse. Hai sagedio. Sugena amweni. Kola witsagaye. Man, tarawitsa kuti.
Inani. Ya, ina. Igan son. Fulmine? Fanya ujene? Sisa ni rai. Magai? Ya. Pamene ba? Ya. Imodzi imene ndiyoti yokoka galimoto Ndi mano. akufuna ationetse kuti kodi galimoto amakoka bwanji ndi mano. Ameneyu ndi Farouk Asafa, nyamata amene amakhala kuno ku area 24 chakungwenya kuntunda uko. Nde wationetsa zimene kuno- ndi zitsulo. Kwanu efoka kuno. Mano osauka yo. Osauka kuno manyokera madolo. Muzaye saru hapo. Ubora uzaye saru. Magari jiga wese ubelekia. Jiji chobelekia. Ndeni manena kuti Farouk Asafa akuchallenge kuti amatha kukoka galimoto osati ndi manja koma ndi mano. Nde galimoto yake ni imene iyi imene akufuna akoke tikuona pompano chingwe chake ni chimene chamangira apa chikamani chakugwira komechi Basi chiseni. chonje chingwe chake ndi chimenechi akhala kupanga iye imani ngayi tione naye akuti izi ndi chimene amapangira balance balance iyi amaberekera kuti azonjezera balance yani nenena anthu akunisalenja so ndi mapangaso berekerani nde chingwe chimene agwitsa ntchito ndi chimenechi. Mesa yako challenge na makoka. Afuna donetse kuti yana hii Pasipo ndipo kuocha. ana kuosha kumene. Tasira ino aka bange zimene zata ofa kuinyamula kuigwira so. Apa nyatsala tsopano ndiyoti mkuluyu alionetse mmene amakwelera phiri atanyamula katundu olemera kwambiri. Ambiri namona atanyamula chinthuchi
ataberekera kumbuyo netufata onero kuti mmenemu muli chiyani menemu muna katundu awa komanso amene katundu amene anali umu ndi ameneyu. Tatsala chimodzi chimene tufuna ationetse kukwera phiri atanyamula katundu ake ameneyu komanso atayikaso katundu wina paphewa. Tikatero ndeti tatsazikana wakumane kuphiri. Pano ndi pamwamba pa phiri la Ngwenya ndipo ndi pamene Farouk Asafa amachitira mafizo ake. Mafizo ake osati kukwera phiri ngati mmene amachitira ayi, koma yeye amakwera phiri atanyamula katundu olemera, wina ataberekera, wina atanyamula paphewa lake. Tikulankhula pano Farouk Asafa wayamba ulendo wake ochoka kumusi kubwera kuno kuntunda. Ndi amene akuoneka kumusi uyo atanyamula katundu wake. Tione kuti kodi akwanitsa bwanji kuyenda mtunda wautali chonchi atanyamula katundu olemera. Ntchito imeneyi ndi ntchito yotopetsa, ndiye akayenda pang'ono akumamwera madzi, chitsulo atayika paphewa. Zimene manena zija ndiye zimenezi. Amene ndi Farouk Asafa, mwendo atamene manyeza naye mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5, amene wakwera ndi katundu olemera kwambiri kuchoka pansi kufika pano pamwamba pa phiri la Ngwenya. Ndi makeji angati amene anyamulawo? Kumbuyoku kuli ka 30 kg. 30 kg kumbuyo. Paphewa ndi 70 kg. 70 kg. Yes. Pamodzi 100 kg. Imene wakwera nayo pamwamba kufika pano pa phiri la Ngwenya. Mmene musa limetamaliza programu yathu ya lero ya Cruise 5, koma nyimbo yomaliza sitinasankhe yayi. Timalize bwanji Farouk? Nyimbo yomaliza pafunika tsapano kungolega zathu zomwe zachimalawi zomwe zimalisangalasa zija. Tivine ndi nyimbo ya chimalawi kuchokera kuno ku area 24 pa phiri la Ngwenya. Tidzaona naso nthawi ina programu ya Cruise 5. Mlendo wathu wale anali Farouk Asafa. Titsike pamene pamutsikana nazo zingine zimene zophweka bigi. Akuti atsike atili zophweka, ine ndiona ngati sizophweka iyayi. Kuyamba kutsika pang'ono. Ena ndi awakutsika chokhwekhwererawo. Ena akutsika atanyamula 100 kg pathupi lawo. Ine ndikungolondola mbuyomo.